Burung ini seperti punya ember di lehernya, tapi itu alami. Burung undan dikenal dengan kantong besar di bawah paruhnya, fangxing, untuk menangkap dan menyimpan ikan saat berburu di air. Sekali menyelam, mereka bisa menampung hingga 3 liter air dan ikan sekaligus. Hebatnya lagi, mereka bisa menyaring air keluar dan menyisakan ikan saja. Canggih banget ya, burung sekaligus alat pancing alami.